Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading. Notun din laga swagat ase. Aji din 722. Aji laga povitro kitab puribole tu Matthew laga Khushi Khobor, chapters 9 through 11. Matthew chapter 9. Jisu hat theng helabole naparia ekta manu ke bhal kurise. Aro tai ekta pani jahaz bhitor te ghusise, aro par hoise, aro tai laga nijor town te ahise. Aro sabi, taikhan tai osor te hilibole naparia ekta bimar manu ke anise, bisna te khumai kene, aro taikhan laga biswas sai kene, Jisu utu hilibole naparia bimar manu ke koise, "Chokora, khushi hobi, apuni laga pap khan ke maaf kuri dise." Aro sabi, kunba niyom hika master khan, taikhan nijor bhitor te kobole lagise, "Etu manu Isor laga naam te misa misi kotha koi ase." Aro Jisu taikhan laga bhabona khan ke buji kene koise, "Apuni khan kele apuni khan laga mon bhitor te bia bhabona khan kuri ase? Kele koile, kuntu thik ase, etu koile, apuni laga pap khan ke maaf kuri dise, na etu koile, uthibi aro khus karibi? Hoile bi apuni khan ke bujai dibo, manu laga chokora logote shakti ase, etu prithibi te pap khan maaf kuri dibole." Titia tai utu hilibole naparia manu, bimar manu ke koise, "Uthibi, apuni laga bisna bukhibi, aro apuni laga ghor te jabi." Aro tai uthise, aro tai laga ghor te jai jaise. Hoile bi, jitia joma thakia manu khan etu dikhise, taikhan asurit lagise, aro Isor laga naam ke ucha kurise, jun manu khan ke enika shakti dise. Jisu Matthew ke matise. Aro Jisu jitia tate pura jai asile, tai ekta manu ke dikhise. Matthew naam ase, tax laga poisa lua jaga te buhi ase. Aro tai tai ke koise, "Ami piche piche ahibi." Aro tai uthise, aro tai piche piche ahise. Aro enika hoise, jitia Jisu ghor te kha lua kuribole buhise, sabi, bishi mamuli manu khan aro papi khan ahise, aro tai aro tai laga chela khan logote buhise. Aro jitia Pharisee khan etu dikhise, taikhan tai laga chela khan ke koise, "Kele apuni khan laga master mamuli manu khan aro papi khan logote khai thake?" Hoile bi, jitia Jisu etu hunise, tai tai khan ke koise, "Taikhan jun khan thik ase, doctor ke nalage, hoile bi taikhan laga jun khan bimar ase. Hoile bi apuni khan jabi aro hikibi. Etu ki matlab ase, ami morom lage, aro janwar katia nohoi. Kele koile ami hosa te thakia manu khan ke matibole ahia nohoi, hoile bi papi khan ke pap pura maaf mangabole." Isor laga naam pura nakhai kene thakibole laga kotha. Titia John laga chela khan tai osor te ahise, koise, "Kele ami khan aro Pharisee khan bishi bar nakhai kene thake, hoile bi apuni laga chela khan nakhai kene nathake?" Aro Jisu taikhan ke koise, "Sadi laga ghor te bacha khan mon dukh kuribole paribo? Jimon tok sadi kuria mota taikhan logote ase, hoile bi utu din khan ahi ase, jitia sadi kuria mota ke taikhan pura lui jabo, aro titia taikhan nakhai kene thakibo. Kun manu bi ekta purana kapur te notun kapur laga tukra nalagai. Kele koile utu juntu tukra ke tate lagaise, utu kapur ke thik kuribole dangor hoi jabo, aro bishi bia pura phati jabo. Manu khan purana borton te notun modu nathalibo. Enika kurile utu borton bhangi jabo, aro utu modu giri jabo, aro utu borton khan bia hoi jabo. Hoile bi taikhan notun modu notun borton te thale, aro duita bi thik thake." Ekta sorkari sahab laga chukuri aro ekta maiki jun Jisu laga chador chuise. Tai jitia taikhan ke etu khan koi asile, sabi, tate ekta sorkari sahab ahise, aro tai ke puja kurise, koise, "Ami laga chukuri etia bhitor te murise. Hoile bi ahibi aru apuni laga hath tai opor te rakhi dibi, aru tai jinda hoi jabo. Aru Jisu uthise, aru tai piche piche jabole lagise, aru tai laga chela khan bi. Aru sabi, ekta maiki jun laga 12 sal pora khun jai thakia bimar asile, piche pora ahise, aru tai laga chador laga kinar ke chuise. Kile koile tai nijor mon bhitor te koisile, "Ami tai laga kapur ke chubole parile bi ami bhal hoi jabo." Hoile bi Jisu ghurise, aru tai jetia tai ke dikhise, tai koise, "Chukri, mon shanti hobi, apuni laga biswas apuni ke bhal kurise." Aru thik utu homoi pora utu maiki bhal hoise. Aru jetia Jisu utu sorkari sahab laga ghor te ahise, aru gana kuria manu khan ke, aru manu khan halla kuri ase dikhise, tai takhan ke koise, "Jaga dibi, kile koile utu maiki muria nohoi, hoile bi ghumai ase." Aru takhan tai ke jukai kena hasise. Hoile bi jetia manu khan ke jabole dise, tai bhitor te jaise aru tai ke hath pora thurise. Aru utu maiki uthise. Aru itu kotha utu jaga laga sob jaga te bhal pora jani bole lagise. Jisu duita andha manu ke bhal kurise. Aru jetia Jisu tate pora ulai kena jai asile, duita andha manu tai piche piche ahibole lagise, halla kuri ase aru koi ase, "David laga chokra, ami khan opor te morom ahibi." Aru jetia tai ghor bhitor te ghusise, utu andha manu khan tai osor te ahise, aru Jisu takhan ke koise, "Apuni khan biswas kuri ase, ami enika kuri bole paribo?" Takhan tai ke koise, "Hoi, Malik." Tetya tai takhan laga suku khan ke chuise, koise, "Apuni khan jenika biswas kuri ase, apuni khan logote enika hi hobole dibi." Aru takhan laga suku khan khulise. Aru Jisu takhan ke kara pora samjhai dise, koise, "Sabi, kun bi etu janibole nalage." Hoile bi takhan, jetia takhan jai jaise, tai laga bhal khan utu desh laga sob jaga te kobole lagise. Jisu kotha kobole naparia ekta manu ke bhal kurise. Takhan jetia bahar te jaise, sabi, takhan tai osor te Satan pora thuri kena thakia ekta gunga manu ke anise. Aru jetia Satan ke khitai dise, utu gunga kotha koise. Aru tate joma thakia manu khan asurit lagise, koise, "Israel te enika ketia bi dikhia nai." Hoile bi Pharisee khan koise, "Tai Satan laga raja laga takot pora Satan khan ke khitai thake." Jisu manu khan ke morom lage. Aru Jisu sob town khan te aru bosti khan te birai thakise, takhan laga mondir khan te hikaise, aru Isor laga khushi khobor laga kotha koi thakise, aru manu khan maju pora sob kisim laga bimar khan aru bukhar khan bhal kuri thakise. Hoile bi tai jetia joma hua bishi manu khan ke dikhise, tai takhan opor te bishi morom lagise. Kile koile takhan behos hoise, aru alag alag jaga te hati jaise, jenika khuti malik nathakia bera khan. Tetya tai tai laga chela khan ke koise, "Hosa pora bishi pakia dhan khan ase, hoile bi hajira kuria bishi komti ase. Etu nimite apuni khan pakia dhan khan laga Isor logote prarthana kuribi. Tene hoile tai tai laga pakia dhan khan nimite hajira khan ke phatabo." Matthew chapter 10. 12ta apostle khan. Aru jetia tai tai laga osor te 12ta chela khan ke matise, tai takhan ke takot dise, moila atma khan opor te, etu khan ke khetabole aru sob kisim laga bukhar khan ke aru sob kisim laga bimar khan ke bhal kuribole. Etia 12ta apostle khan laga naam khan enika ase. Poila Simon, jun ki Peter mati thake, aru tai laga bhai Andrew, Zebedee laga chokra James, aru tai laga bhai John, Philip, aru Bartholomew, Thomas, aru tax lua manu Matthew, Alphaeus laga chokra James, aru Lebbaeus, jun laga khandan naam hoise Thaddaeus, Canaan jati laga Simon, aru Judas Iscariot, jun tai ke thukaise. 12 jon laga kam. Etu 12 jon ke Jisu pataise aru takhan ke samjhai dise, koise, Gentile khan laga jaga te najabi, aru apuni khan kunba Samaritan khan laga town khan te bi nagusibi. Hoilebi Israel laga ghor te thakia harai ja bera khan logote jabi. Aru apuni khan jetia jabo, Isor laga kotha janai dibi, kobi, Isor laga desh osor te ase. Bimar bhal kuri dibi, chamara bimar khan sapha kuribi, muria khan ke jinda kuribi, Satan khan ke khetabi, mofot pura paise, mofot pura dibi. Apuni khan laga jula te eku bi sona nohoile chandi nohoile pitol narakhibi. Apuni khan bera bole nimite eku bi poisa khan nabukhibi. Duita kamis bi nohoi, duita juta bi nohoi, lathi bi nohoi. Kile koile kam kuria manu ji hoile bi khabole pabo. Aru apuni khan juntu town nohoile bi bosti te gusibo, jani libo tate kun thik ase, aru jiman tok utu jaga te thakibo, tate hi thakibi. Aru apuni khan jetia ekta ghor bitor te ahibo, salam janabi. Aru utu ghor thik ase koile, apuni khan laga shanti etu opor te ahibole dibi. Hoile bi etu thik nohoi koile, apuni khan laga shanti ke apuni khan logote wapas loi lobi. Aru jun bi apuni khan ke ahibole nadibo, apuni khan laga kotha khan ke bi nahunibo. Apuni khan jetia utu ghor nohoile utu town pura ulabo, apuni khan laga theng pura balu khan ke mari kene philai dibi. Hosa pura ami apuni khan ke koi ase, faisla laga din te Sodom aru Gomorrah desh opor te bhal hobo, hoile bi etu town te nohoi. Ahia dukh aru diktar khan. Sabi, ami apuni khan ke enika phatai ase, jenika sial janwar khan laga majo te bhera khan ke phatai, etu nimite apuni khan sap khan nisina chalak hobi, aru dove chiria khan nisina norom hobi. Hoile bi manu khan pura husiar thakibi, kile koile tai khan apuni khan ke ukil khan laga osor te di dibo, aru tai khan apuni khan ke tai khan laga mondir te maribo, aru apuni khan ke ami nimite governor khan osor te aru raja khan osor te anibo, tai khan laga aru Gentile jati khan laga bia khan ke janai dibole. Aru tai khan jetia apuni khan ke dhuri kene tate anibo, bhabona nokuribi, apuni khan kenika pura nohoile ki kobo. Kile koile jetia apuni khan kotha kobole ase, thik utu homoi te apuni khan ke etu khan koi dibo. Kile koile etu apuni nohoi, jun kotha kobole ase, hoile bi apuni khan laga Parmeshwar Baba laga atma, jun apuni khan bhitor pura kotha kobole ase. Aru ekta bhai tai laga nijor bhai ke mura bole di dibo. Aru baba bacha ke, aru bacha khan tai khan laga ama baba laga dushman hoi kene uthibo, aru tai khan ke mura bole dibo. Aru ami nimite apuni khan ke sob manu khan ghin kuribo. Hoile bi jun ses tok dhuri kene thaki bole paribo, tai hi bachibo. Hoile bi tai khan jetia apuni khan ke etu town te diktar di ase, apuni khan dusra te polai jabi. Kile koile ami apuni khan ke hosa pura koi ase, apuni khan Israel laga sob town khan te bi jabole nahobo, jetia manu laga chokora ahi jabo. Ekta chela tai laga master pura dangor nohoi, nokor tai laga malik pura dangor nohoi. Master of the house, Beelzebub, how much more shall they call them of his household? Chela tai laga master nisina hobole parile, aru nokor tai laga malik nisina hobole parile, etu hi bisi ase. Tai khan ghor laga malik ke Beelzebub matise koile, etu pura kiman bisi tai khan tai laga ghor manu ke matibo? Kun ke bhoi kuribole lage? Etu nimite tai khan ke bhoi nakuribi. Kile koile enika eku bi bon kuri kena nai, juntu khuli kene nadikhabo, aru lukai thakia ke juntu janibole nadibo. Ami apuni khan ke andhar te ki koi ase, apuni khan etu ujala te koi dibi. Aru apuni khan kan te ki huni ase, etu ghor opor khan te uthi kene janai dibi. Aro takhan ke bhoi nakuribi, jun khan gao ke morai dibo, hoilebi atma ke morabole naparibo. Hoilebi ulta take bhoi kuribi, jun atma aro gao duita ke bi norok te khotom kuribole paribo. Duita chiria ek puisa pura bikiri kuria nohoi? Aro apni khan laga Parmeswar Baba monjur hua nai koile, ekta bi mati te giribole nohoi. But the very hairs of your head are all numbered. Hoilebi apni khan laga matha te thakia chuli khan ke bi sob ginti kuri kena ase. Etu nimite apni khan mon choto nakuribi. Apni khan bishi bishi chiria khan pura bi bishi dam laga ase. Krista ke mania aro namania. Etu nimite jun bi manu osor te ami ke mani lobo, tai ke bi ami mani lobo, ami laga Parmeswar Baba osor te jun swarg te ase. Hoilebi jun bi manu osor te ami ke najane koi kene kobo, ami bi tai ke najane koi kene kobo, ami laga Parmeswar Baba osor te jun swarg te ase. Shanti nohoi, hoilebi ekta dao. Etu nabhabibi, ami etu prithibi te shanti pathabole ahise. Ami shanti pathabole ahia nohoi, hoilebi ekta dao. Kile koile ami ahise gondogol lagai dibole nimite ekta manu ke tai laga baba logote, aro ekta chukuri ke tai laga ama logote, aro ekta chukura laga maiki ke tai laga mota laga ama logote. Aro ekta manu laga dushman tai laga nije ghor manu hi hobo. Jun tai laga ama ke nahoile baba ke ami pura bishi morom kore, tai ami nimite thik nohoi. Aro jun tai laga chokora nahoile chukuri ke ami pura bishi morom kore, tai ami nimite thik nohoi. Aro jun tai laga nijor cross ke nabukibo, aro ami piche piche ahibo, ami nimite thik nohoi. Jun tai laga nijor jibon ke bisari kene pabo, tai hi harabo. Aro jun tai laga nijor jibon ke ami nimite harabo, pai jabo. Inam khan. Jun apuni ke ahibole dia ase, tai ami ke ahibole dia ase. Aro jun ami ke ahibole dia ase, tai tai ke ahibole dia ase, jun ami ke pataise. Jun ekta prophet ke ahibole dia ase, kile koile tai ekta prophet laga nam te ahise, tai prophet laga inam hi pabo. Aro tai jun ekta hosa te thakia manu ke ahibole dia ase, kile koile tai ekta hosa te thakia manu ase, tai hosa te thakia manu laga hi inam pabo. Aro jun bi etu khan bhitor te sob pura chutu ke bi ekta glass thanda pani hoile bi chela ase, koi kene khabole dibo, hosa pura ami apuni khan ke koi di ase. Tai jinika hoile bi tai laga inam ke naharabo. Matthew chapter 11. Baptist John pura khobor janai dia manu khan. Aro enika hoise, jetia Jisu tai laga 12ta chela khan ke kotha khan koi kene khotom kurise, tai takhan laga town khan te hikabole nimite aro Isor laga kotha janai dibole nimite tate pura jaise. Etia, jetia John jail pura thaki kene Jisu laga kam khan laga kotha hunise, tai tai laga duita chela khan ke pataise. Aro tai ke koise, "Apuni hi utu ase, jun ahibole ase, na ami khan dusra kunba ke bisaribo?" Jisu jawab dise aro takhan ke koise, "Jabi aro John ke aro bi dikhai dibi, apuni khan ki hunise aro dikhise. Andha dikhibole pai ase, lengra khus kari ase, chamara bimar khan bhal hui ase, aro kan binga huni ase, muria khan ke uthai di ase, aro dukhia ke takhan logote khushi khobor janai di ase. Aro tai asis pai kene ase, jun ami bhitor te galti nokoribo." Aro jetia takhan jai jaise, Jisu John nimite tate joma thakia manu khan ke kobole lagise, "Apuni khan balu laga bahar te ki sabole jaisile? Ekta pani ghas hawa te hili ase? Hoile bi apuni khan tate ki sabole jaisile? Ekta manu norom kapur lagai kene ase? Sabi, jun khan norom kapur lagai takhan raja laga ghor khan te thake." Hoile bi apuni khan tate ki sabole jaisile? Ekta prophet? Hoi, ami apuni khan ke koi ase, aro ekta prophet pura bi dangor. Kile koile tai hi ase, John nimite enika likhise, "Sabi, apuni khan osor te ami laga khobor janai dia manu ke ami patai ase. John apuni khan laga age laga rasta ke apuni khan nimite tiyari kuribo." Hosa pura ami apuni khan ke koi ase, maiki khan pura jun khan jonom hoise, etu khan bhitor te Baptist John pura dangor kun bi hua nai. Hoile bi John's work laga desh te sob pura chutu ase, tai hi tai pura dangor ase. Aro Baptist John laga homoi pura itya tok swarg laga desh mara mari hi paise, aro mara mari pura hi etu ke joborjosti luise. Kile koile sob prophet khan aro utu niyom John tok hi prophecy kuri kini ase. Aro apni khan mani luise koile, etu hi Elijah ase, jun ahibo koi kini koisile. Jun logote hunibole paria kan khan ase, tai ke hunibole dibi. Hoile bi itya laga khandan ke ami kun logote milabole paribo? Etu enuka bacha khan nisina ase, jun khan bazar khan te buhi kini ase, aro tai khan laga sathi khan ke mati ase, aro koi ase, "Ami khan apni khan nimite bajana bajaise, aro apni khan nachia nai. Ami khan apni khan nimite kandise, aro apni khan mon dukh lagia nai." Kile koile John ahi kina kha lua eku bi kuria nai, aro tai khan koise, "Tai logote Satan ase." Manu laga chokora ahi kini kha lua kurise. Tai khan koise, "Sabi, ekta bisi kha manu, aro ekta mudu laga borton, bia manu khan aro papi khan laga sathi." Hoile bi dimag tai laga bacha khan nimite thik faisla dikhai dise. Biswas nakuria town khan. Etu piche te tai utu town khan ke gali kuribole lagise, jun jaga te tai bisi asurit kam khan kurisile. Kile koile tai khan maap pura maap mangia nai. Apni khan nimite bhui ase, Chorazin. Apni khan nimite bhui ase, Bethsaida. Kile koile enika asurit kam khan juntu apni khan bhitor te kurise, Tyre aro Sidon te kurise koile, tai khan poila pura hi bosta kapur khan aro jui laga balu lagai kini pap pura maap mangibole asile. Hoile bi ami apni khan ke koi di ase, faisla laga din te apni khan pura bi bisi Tyre aro Sidon nimite bhal hobo. Aro apuni Capernaum, jun khan swarg tok uthibole jaise, niche norok te ani dibo. Kile koile utu asurit kam khan juntu apni khan bhitor te kurisile, Sodom te kurise koile, etu aji dukh bi thakibole asile. Hoile bi ami apni khan ke koi di ase, faisla laga din te apni khan pura bi bisi Sodom desh nimite bhal hobo. Ami logote ahibi aro aram kuribi. Utu homoi te Jisu jawab dise aro koise, "Ami apuni ke dhanyabad janai ase, O Parmeswar Baba, swarg aro prithibi laga Malik. Kile koile apuni etu khan dimag thakia khan aro husiar thaka khan pura lukai kini rakhise, aro chutu chutu bacha khan ke dikhai dise. Eku nohoi, Parmeswar Baba, kile koile apuni osor te etu hi bhal dikhi ase. Ami laga Parmeswar Baba laga ji ji ase, etu khan sob ami ke dise. Aro kun manu bi chokora ke najane, khali Parmeswar Baba chari kini. Kun manu bi Parmeswar Baba ke najane, chokora chari kini, aro tai khan jun ke chokora janai dibo. Ami logote ahibi, apuni khan sob jun khan kam kuri ase, aro bisi ojon bukhi kini ase, aro ami apuni khan ke aram dibo. Ami laga hal khuri apuni khan opor te lobi, aro ami pura hikibi, kile koile ami norom ase, aro norom mon laga ase, aro apuni khan laga atma khan nimite apuni khan shanti pabo. Kile koile ami laga hal khuri sosta ase, aro ami laga ojon halka ase." Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kini huni luise. Aru povitro atma hi apni khan jiban te asurit kam hobole dibo. Ishwar hi sob manu ke ashirbad dibi. Jai Masih.